Do. Ha. Ambiakan saus nan awak bali pasa tadi lah. Pak, buku lah, mak, sambil manyengil urang. Ah, yo, yo, yo. Sik, yo, sik tacukak ke. Sintani ya. Ah, ye. Ge nganu, angat-angat itu tak goreng ge. Tahu saus? Ayo ke saus. Ayam goreng dicampur saus enak, saking pedes ge. Enak banget sih, cocok. Aja. Ndak saus iko lo. Lagi saus buah saus. Buah saus. Ayo ke saus ke suko buah tomat. Campur karo nganu lombok. Kalau, aja lah. Jadi kalau di Minang nah, buah saus tu, kalau di siko mungkin buah sawo, ya, buah sawo dah. Yang tadi awak bali tu, di pasa. Sawo, ai. Kan mau tak tuku namo pasa tu jenenge sawo, itu sawo. Itu maksudnya itu, bukan saus, bukan saus tomat itu, buah sawo, buah saus. Iya. Oh. Macam. Ada kira saus, taruh itik goreng kayaknya. Oke, di mama bisa, gua tak juga ke sawo nih ya. Iyalah. Jelas nih ngomongnya sawo, saus. Wah. Iya, iya. Oke, ah.